Roman script ni sanmungo deputation rwnani thangwi twi kutung sarjakmani logi logi latha charge tei tear gas kokjakha TISF ni rwngswrwngnairok. Patimungo sago dukhu mankha khorokba khorokdok, kokjakha TISF ni rwngswrwngnairok. Sago dukhu mannairokno rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Roman baino Kokborokni swimung, gosimung rwjaknani sanmungo srangsalo hasteni hastephani thani deputation rwnani luajimung naharmani Tipra Mothani rwngswrwng motha TISF. Aboni bagwi srangsal phungni simi Astobol thwngnokhalao kuthum laimani Tripura Indigenous Students Federation ni rwngswrwngnairok. Aboni yagulo srangsal diporo Astobol thwngnokhalani simi rally khlaiwi deputation ni bagwi Rajbhavan phaising swkangwi thanglaikha kokjakha TISF ni rwngswrwngnairok. Rally o sak baithang himkha YTF ni haste achukphang EM Ronel Debbarma, EM Suhel Debbarma, EM Rajesh Tripura, EM Robindra Debbarma no khobwi Tipra Mothani kubun ojomarok. TISF ni hostel life. We want justice. We want justice. We want Roman script. We want Roman script. Tini no choba hwnkhe mainly simi je Roman script Manipur swlwngya ni bagwi CBSE board o ba jibon chwng nijini hao nijini kok no tamo chwng je state government ni ba je central government ni ba Roman script no rest. Roman script no rest. Roman script no rest. TISF no rest. Tiprasa no rest. Tiprasa no rest. Jehetu ADC ni haphango EM wngjak, hwnkhe ADC o primary school jora, ADC ni yago tongo education. Aro Kokborok Roman script bai dotino chalu khaijaknai bwkha uansukjak tong. Omo to ready wngjak, ready preparation. Tei bwswrokni bisingo chalu khaijak mano. No, chini amani kok borom rijak nangthung, chini amani kok no chwng je injustice wngwi tongmani abo justice manangthung, aboni bagwi tini o je chini bubagra naikol thangbai TISF ni je chini je students rok tini bono choba khlaijak chwng joto EMs, tei MDC, tei chini MLA je joto leaders rok, even obo leaders rok samung simiya, joto Tiprasa rok samung, tangwi chini amani kokno chwng borom manangnai, chini amani kokno chwng justice manangnai, aboni bagwi tini o choba, o choba o je chwng justice maya se chini choba continue wng thanai, oboni yagulo teibo chini YTF o oboni bai je continue khai phinai. Kaisa swngmung tongwi thangkha, ADC hapang o nokni hapang, hwnkhe ah jaga Roman script o buko bwswk Nai chalu chwng kok sab nok agi o kokor ko hinse tabo KUK nuknai abo thangnai din nok chini media bisingtwi abono nok telecast khlai. Primary school ADC ni yakhong. Obviously tabo sang thanai. Phiyaba paithago Circuit House bwskangni laharo lama kasuwi narwkha borokno police. Aboni yagulo Raj Bhavan o Governor ni thani memorandum yapharnani thangkha khorokba TISF adongrok. Phiyaba sak hamyani bagwi sak baithang hasteni Governor TISF ni memorandum no yachagwi manliyani koktwma. Governor House ni ADC ni secretary se TISF ni memorandum no narwgo hwnwi sapaikha TISF ni ojomarok. Aboni bagwi belai kha dujaklaikha memorandum yapharnani thangnai TISF ni rwngswrwngnairok. Paithago damnwi jorani bisingo hasteni CM eba hasteni khoroksaswk cabinet minister no phano borok bai malaiwi kok sapainani bagwi sanmung tisamani TISF. Chwng tini oroni hoite message ri tongo, chini Circuit House o chwng tini kwbangma student rok oro phaiya koi, oro logi rinani phaimani, chini Roman script no sannani phaimani, hwnkhe chwng chini je demand tongmani chwng abono oroni state government ni police rok bai salaikha, hwnkhe borok jene tene hok borok bahut help khaikha, tabuk help khlai tongo, borok help khlai chwngno governor bai malainai hinwi appointment chwngno rimani, amo se chwngno chwng aro memorandum bo twlang thangkha governor sir no rinani hinwi. Ang aswk khaino chwng boron chini jeswk rok sana nangma chwng rok salainai hinwi. Haiphano chwng aro thangwi saimankha ADC, Additional Director je government ni tongmani, bo chwng malaikha, malaiya koi bo simi se yachago, hwnkhe chwng aswk bai gosiya, chwng chini governor malai thangkha chwng governor ma malainai, khe chwng sakha CM bai tudi, CM sir no malai riya, CM sir out of state thang thang tongkha, je kunu kaisa cabinet minister no tudi, chini memorandum chwng submit khainai, chwngno jeswk kok riya sak, chwng oro tini kuchuk kutul ya, chwngno lathi charge nagar di, silai kok nahai kok di, bui kutul phan thang tongo, ang kutul tini ang oro nasugwi tongo. Hwnkhe phating je samani social media ni bisingtwi je sara Tripura no bon kasuri nai chwng. Jodi 2 ghonta ni bisingo, 3 ghonta ni bisingo kebo haya khe chwng joto digi tak sahor risinai pura lama se kasu sinai chwng. Chini tini o jaga chini je solution chwng no hana haimani, oroni aswk chwrai rok hai joto nokni chwrai tongo, jotono mai chawi phungni simi oro hai achugwi tongphaio. Chwng kebono mangna khainai rikha. Da bo police rokno bwswk jora jomok jora khairinai hwnkhe tei aro norok memorandum copy da rikha bwkha. Chwng memorandum aro rikha, hai phano chwng amo bai chwng satisfy ya. Chwngno chini jekunu minister oro phai chwng bai malna nangnai. Chwng minister malnai sak chwng o jaga chwng kutul ya. Jotono ready tongo. Chwng thangya dorkar nangnai, chwng tabuk teibo chini student rokno chwng sahornai. Norok nongni media no hoito chwng invite khai tongo. Tini at least salsa guriyawi, cinema naiyawi, Facebook thwngyawi, nongni football thwngyawi, oro please chwngno logi rwphaidi. Tabuk no jora, tabuk chwng sang nang manliya khai, ulo bahut late wngnai, abono jora tongsani please jotono chwngno logi rwphaidi. All over state ko block kharinai. Chwng omono chwng uansugwi tongo. Jodi tei within koyekta hours ni bisingo phaiya khe chwng khairinai. Phiyaba paithak jora teibo borok bai malainani bagwi kebo phaijakya wngwi paithago lamao achugwi kha dumani phunuk laikha TISF ni rwng swrwngnairok. Aboni yagulo police ni barricade swbaiwi swkangwi thangnani chaitok laikha, kha dulaikha TISF ni rwng swrwngnairok. Phiyaba aboni kwcharo twi kutung sarwi borokno kharwnani chaitokha police. Aboni yagulo TISF ni rwng swrwngnairokni sakao twi kutung sarmani logi logi latha charge tei tear gas bo kokkha police. Patimungo sago dukhu mankha khorokba khorokdok, kokjakha TISF ni rwng swrwngnairok. Sago dukhu mannairokno rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Patimungno twiwi police ni sakao belai kha dujaklaikha deputation rwnani thangnai Tipra Mothani chakrajwk song. Aboni bagwi police no kitingwi swngmung tisalaikha borok. এই পার্ট পুরো শান্ত আসলো। না স্যার, কেন একজন প্রতিনিধি আসেননি স্যার? আমরা এখানে শান্ত ছিল। কেন মিনিস্টার আসেননি স্যার? আমরা জিজ্ঞেস করছি, এমন ছিল না। আপনারা বুঝেন। না, আপনাদের প্রোগ্রাম এমন ছিল না। কেমন ছিল? প্রোগ্রাম ছিল, আপনারা এখানে দাঁড়াইবেন, আপনাদের চারজন ডেলিগেট এডিসিতে, আরে আমাদের গভর্নর এখানে যাইবেন, যাওয়ার পর ওইখানে গভর্নরের যে সেক্রেটারি আছে ওনার কাছে ডেপুটেশন। এটা আপনি বলে দেন, সাতজন ডেলিগেট কথা হয়ে গেছে আপনি অফিসে, সাতজন ডেলিগেট কথা হয়ে গেছে, সাতজন ডেলিগেট দেখা করে গেছে আমার লগে আপনার অফিসে, সাতজন আপনাদের ফাইনালাইজ এটাই হইছে, আপনাদের উপরে লিডারশিপ ফাইনাল কথা এটাই হইছে। কিন্তু এখন যেটা ডিমান্ড করছেন, আমি এটাও কইছি, তোমরা এটা আমার আগে কইছো, তোমরা তো আমার এটা কইছিই না। তখন বলছে, স্যার, আমরা আরো আধা ঘন্টা থাকবো, থাকি আমরা যাবো। Sir. That's enough. আপনি আমার কোন কোথায় পারমিশনের কাগজটা? না। কেউ দেখাতে পারবে না। কেউ দেখা যাচ্ছে না এটার পারমিশনের কাগজ। नहीं सर, यहाँ पर है ना, जो भी यहाँ पर आंदोलन किया है, सब स्टूडेंट है, यूनिफॉर्म परा हुआ स्टूडेंट है। लेकिन आप लाठी चार्ज करेंगे सर, अब लाठी चार्ज करेंगे। माथे पे क्यों? लाठी चार्ज क्यों? लाठी चार्ज क्यों है? आप फुटेज देखेंगे, माथे पे लेकर फुटेज देखेंगे। लाठी चार्ज पेट करेंगे ना सर। फुटेज तो आप लोग के पास भी है, हम लोग के पास भी है। ये तो गेट छोड़ा, देखा जाएगा ना। कोई बात नहीं, लेकिन आप लोग को तो कोई लोग के ऊपर हाथ नहीं लगाना चाहिए था। मैडम स्टूडेंट है, हम लोग भी पता है, हम लोग भी स्टूडेंट के साथ कोई एक्सेस नहीं कर सकते। जैसे एसडीपीओ साहब ने कहा, परमिशन था कि गवर्नर सर से आप लोग मिलना चाहते थे। बस इतना का था। और सर का तबीयत खराब था, एक्स्ट्रा चाहिए तो आप एक्स्ट्रा परमिशन मांगो। बाकी मिनिस्टर हो या अचानक से तो ऐसा डिमांड करने से तो सर को भी अवेलेबल भी नहीं है मुझे। हाँ जी, जी। तो हम ईएम सर हाथ नहीं उठाना चाहिए था। हम लोग ने ऐसे कुछ भी नहीं किया, जस्ट ये पूरा, ये तो जस्ट लड़ाई की। क्या जरूरत थी देने के लिए? कुछ भी तो नहीं किया हम लोग ने। हम आतंकवादी है ना? नहीं, नहीं, ऐसा हम उग्रवादी है, हम लोग के ठीक है ना? यहाँ में बच्चे लोग, स्टूडेंट लोग डिमांड कर रहे थे, करते सकते हैं ना? कर सकते हैं ना, हम लोग इंडियन है, इंडियन है। नहीं, नहीं, आप देख लीजिए, आपने बोला कि परमिशन नहीं है, ये क्या कर दी? हाँ, ये तो आप देखो, देख लीजिए, कितना बजे से कितना बजे तक परमिशन है? नहीं, नहीं, आप देखिए, आप देखिए, आप सर ने बोला है हमसे भैया, ये अन्याय हुआ है आप लोगों से, ऐसा करना नहीं चाहिए था। आप लोग ने ऐसा करके और वो एक भाई साहब तो क्या बोला था, "ए, औरत लोग को भी मारो, मारो, डंडे से मारो," ऐसा बोला। मारा भी तो। आप लोग के घर में, आप लोग के फैमिली नहीं है? है तो? आप लोग घर पे हो सुख शांति को, हम लोग को सुख शांति नहीं है। हम लोग अशांति में है। हम लोग जो बात कर रहे हैं ना, बात, हम लोग का जो भाषा है, इसलिए हम लड़ रहे हैं। तो हम लोग का इतना भी अधिकार नहीं है, हम लोग नहीं देंगे। आप लोग पानी डालिए, टीयर गैस डालिए, क्या जरूरत है? एक देखो, एक चला गया। बात भी तो कर सकते हैं ना, शांति से बात भी तो कर सकते हैं। बात करने से सॉल्यूशन आएगा ना। आप लोगों ने क्यों ऐसा करके टॉर्चर किया? क्यों? मैडम, मैडम, आप लोग अगर गवर्नमेंट से यही वो ऑर्डर है कि हम लोग को पानी दो, गैस मारो, तो फिर एक काम करो, गवर्नमेंट को बोलो थोड़ा सा बजट बढ़ा के हम लोग को केरोसिन डाल दो, ऐसे हम डालने के लिए लाएंगे घर से। आगुन भी डाल दो, हम लोग मरने के लिए तैयार है हम लोग। टीयर गैस नहीं चाहिए था, हम लोग को फायर गैस चाहिए था। खतरा में है, तो भाषा के लिए हम लोग लड़ रहे हैं, तो आप लोगों ने क्यों ऐसा गोली भी दे दो। बहुत अच्छा ड्यूटी निभाया आप लोग। 4 बजे तक बांग्याली लोगों ने बांग्ला भाषा स्क्रिप्ट ले सकते हैं, आप लोगों का चाहिए ना, हम लोग को कुछ नहीं है। Phiya ba saboni dagimung bai deputation rinani thangnai kwchang kwchang rwng swrwngnairokni sakao latha charge khalaikha police. Abono twiwi mungsa phirokmung rwui manliya police. हमारा ऑर्डर दिया तो ये गैस का ऑर्डर थे, gas, tear gas चल रहा है। कोई ऑर्डर पता नहीं है यहाँ पर टीयर गैस किस लिए सर? मैं उस साइड में खड़ा था, इधर में मैं फोर्स लेके खड़ा था, प्रॉब्लम उधर हो रहा है, उसके बाद मुझे पता चला। मैं क्या करूं? मैं तो उधर ही था। मेरे साइड में कोई प्रॉब्लम हुआ? कुछ प्रॉब्लम हुआ कि नहीं? मेरे इधर में कोई प्रॉब्लम हुआ? नहीं हुआ। तो आप लोग क्यों बोल रहे हैं कि मैं उधर क्या? मुझे तो पहले तो मालूम करना चाहिए मुझे क्या हुआ है, फिर आप, मैं कुछ बोल सकता हूँ। अभी तक क्या हुआ? क्या कंडीशन चल रहा है? लड़की लोग को सर लाठीचार्ज किया, वो बारे में क्या बताना? Sir, what is the solution of this situation? अभी जो सिचुएशन है, उसको संभालना है। जो अगर कोई इंजर्ड है, उसको हॉस्पिटल में देना है, ट्रीटमेंट पहले, बाद में बाकी जो है वो पूरा देखा जाएगा। ठीक है? Kaisa Tiprasa no kaisa Tiprasani o khimani dukhu mamni sai mano. Ang joto lukurokno sana muchungo. Naidi tini chwng Kokborok Roman script bagwi haikhe bujak tongjak khe. Norok tamo future o guarantee riman? Suddenly बोल देगा आप लोगों को, "ए, आप लोग तिपरासा नहीं हो, त्रिपुरा का रहने वाला नहीं हो, निकल जाओ।" करेगा, जरूर करेगा, आज नहीं तो 20 इयर्स की बात करेगा। जरूर करेगा ना? करेगा, करेगा। करेगा, जरूर करेगा। इसलिए सब आने के लिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, यहाँ पे जितना भी है सब student, college student, college student, school student, या सब यहाँ पे अपनी मांग मांगने के लिए आया था, लेकिन क्या करेंगे, यहाँ पे जितना भी खड़ा है सब तमाशा देखने के लिए है। कोई आपको मारेगा, गोली कर देगा, रोने वाला कोई नहीं होगा, कोई नहीं रोएगा। अभी एम्बुलेंस भेजा है उन लोगों ने। एम्बुलेंस नहीं भेजा, नहीं गाड़ी से भेजा है। ये भी बोलने के बाद भेजा है एम्बुलेंस, रिक्वेस्ट करने के बाद। आज मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, आज मैं हिंदी में बोल सकता हूँ, इंग्लिश में बोल सकता हूँ, this is my talent, but this is not my mother language. ये मेरा मदर लैंग्वेज नहीं है। My mother tongue is Kokborok, और कोकब्रोक मेरा कल्चर। और एक विश्वास में बोलने वाला, आज मैं प्राउडली ये रिशा, रिक्शा पहन के खड़ा हूँ। कल बोलेगा ये रिक्शा तुम्हारा नहीं है, तब क्या करेंगे? तब क्या करेंगे? आप सब बोलो, सोचो। Paithago memorandum yapharnani thangnai TISF ni rwng swrwngnairokni sakao tamoni bagwi twi kutung tei tear gas kokha police. Abono twiwi hasteni police ni phaising swngmung tisakha hasteni joto tongkosong lukurok. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang.